Nungthilgi pung ani muk tarakpa aduaini pakhang anidu leirang phajaba shalhauba aduda amuksu lakle aduga singju yonduna leiribi ahal aduda hanglai Helendrana abo kainomta hangjage ahal nupi aduna isubu kari hange hairibanone he hangu isuna hangningbado hekta hangu Helendra harauna abo ngarang abo kisida singju leiba lakpa laisabi anidu khangbibra ahal aduna khangde karamba nupi none nupi di mayam ama khulsi kita nate ni he leikol yingba lakpa kaya ama sulai aduna isuna hangibado ibokti khangde ni he adoba ngarang haiba loitringai mahaki marupna wa marak thalai ita ngarang ni nupi machin khara kanbido lae do du ase lae lae ne lai sisu laidi leiba jani he asi haiduna ahal aduda amu hairai aba du ada laise nasu saluki ko asi hairamduna pakhang anidu anugi matungda tapna inaraktuna tapna hairai wa kharang nganganba ikai khangdaba mahakna hekta haurai Helendrana amta ngai bikoba hairakniba adu taraduna tapna onthokduna khumlai kai haibigadaba somda wahang khara hangjage tawba yabigadra hoi yani adum hangbiyo ngarang somse khoiga thengnakhre ko hoi ado amu koi thokduna laitrasu somda hangningbada direct hekta hangbiyo aise college alubai waraba aduna haijabane warobinu ko Helendra no fet tawraga somse kaimin ko bige aduga ngarang somga lakminaba nangi namanabi adugi mingsu amta haibiyuba anu saurabna kaigino nang aigi ming hangidi ha yare adugi oidi chalage asi haiduna chatke tawi adubu amuk nupa aduna makha tarai yai farelna amta ngai bikoba somda kharadi yele ado yaragadi ngarang somga lakminaba namanabi dugi ming amta anu sauna Noigise nupini haiduna usitira kaigino aduga noi anina nupigi ming hangiduba noibu angawbura kanano karino su khangdaba noida aini hekta haidaw mambra ha yai farelna ai na pangzate ko tapna dum habiyo yani ai ta zai hairakliba adu tabada khitang ikaibadi fawi adubu machin khara kanba oirubana mine henba yade haibagum khumlai ai somda na pangi haizakide somna aigi dagi ming hangbagi maram hangjabane pakhang amana laisabe magi ming hangbubu kaigi oini nushibagine aidi lamlami mahapu nushikre aduna fangju phauthirani aduda somga khangnabaduda som hangjabane o tv horo phangnaba aidi chajarage asi hairamlaga makhongdu gam thangduna chatkre mahangna chatkibadu yengduna tapna mahaki marupta hairai itaw Helen nang asinu pise koiradi noi mung adum haisini nasana bapta zo asengba masinu pise imphang nu pide hena kai haba khungang nu pide su leidi am leibi jani ko kana de bai asigi hanu bisida amta hanguse khangde hairudidi mi su sumhangati sauroidra itaw aigi nati hangdoise nangine aidi doe lao ai hangeba aigi tungda dum tumina lao ase hainaraga amuksu singju yolibi ahal adugi manakta laktuna makha tarai aba hojiki nu pidune nasuna hangido abo khangadi maming amta habiro ahal nupi aduna hoi aboksu khange maming anu kawbani aikhoi makhalom deine yam phabani adubune machindi khara kanbani Helendrana adudi magalak minaba nupidudi khangbibra ahal aduna magalak ba hairagadi isu laija oiba tai moi ani onthokna nusina khrabani yam nungai ribo adudi ase haiduna
mahakki matauda amuk hairei. Hero, maming khangnabani na halase. Hayeng mulase. Yadribu nangbo. Yare mata. Ado lamse kaikol haiba natro. Mani, kaidorage. Amu makokte horai siba. Yai ferel nok laga. Yam nungsiba adogine. Adu yokshala adi paktre lao chalase. Asumna makoi ani dusu mayumda hankre. Numidang wairamni labuk matam oibana labuk ayamba ising loina lei yengbada yamna phajai uchek kayana ahangba atiyada paikhiba yengbagi pen banaide pung mari muk tarakpa aduaini mata adu yamna thuna lai aduga mangol aduda mahaki matabu kauri laija ai lae amta tholoba kauri ba adu taraduna laija tholakduna karino amuk kautrasu kok changau yadra nangbu kaidorino chak thongge tawramane kaino yam ngandro haiba nangbo hoi bema gas natiye maine amuk mutkini amuk chak na bohotnani khanghoba nate noiga dum amhani Parise, ado nega nam laitra. Laye, akhoi taya laye. Magi kada lari ging hobane. Anu tapna, magi matagi manada. Repeat. Anu tapna, magi matagi manada hairaglami. Ngasay niya, nang tiba nupa nila ame. Hairagliba wa adu tabada pakhat na. Adu di kayo isano. Ay di kaimta sutorda na. As loire he nang sidiba pakhang na lay sabi thi babu kaigi oini kaigino no hairo habane kaino nang khangdra haima khangaga bu hangkhidra kaigi oini nungsi sinidana aduda aina kaino mayam haikibane adudagi adum chakre ado moido hayeng sulak dong mali nang koithi thi ba mali ko Adudi, aidi kamay daw no. Mapal thoka da patan sila haiba. As, nang si diba. Ado bu kayo no. Kay hai ki haiba no. Kok khumu ka darage. Ado, ay chalake. Numisita do reba. Hoy, nang sima. Numitaran lai da lak point or dana. Ya da daw ini he. Ado, ay chalake ko. Asum na anusu chat kre. Mahaksu mapaga mabung ahalga halaktringai chak loiradi haiduna chak thongkat khre lairik pari ni haiduna lairiba Robert tu wakhal amada tauribani wakhal da khanjai nangumbi amta thengnadre adu phajabi ingtapjabi mingaula kau phajabi nangumbi di imphal nupi amta asukoina imphal da chalai se thengnadre natraga Nangbu lairimbi sayolo aibu lakna ki haina lakna ribra somda suning thelembi wakhal amada tauri adu phasabana hakbu khailamgi machabu ori gaba yengbada nupa male yamna sulemi imphal machadi nate khangre da taurise phasabagi phasaba ngakta oina tauradana aigi mitse phasaba ngakta uleiri Nakal amada yai feril su wakal amada mangduna lay. Laija. Aigi laija. Nangbu aigi oina phangjarabadi. Aidi pokpoki mahayan bahayabada oirani. Tajaningi nangi khonja. Uningi nangi saktam. Adubu nangbu amuktadi aigi owabasi khangbiu kadawbake. Somdasu chak thongini haiduna tauriba adusu wakhal amada mangduna lairi kaigino aina sakhangdaba nangbu asuk yamna uningliba masibu nungsiba haibadura karigino aigi wakhal asina nangtabu khaliba wakhalda mangduna lairingai mabungna kauriba adu tade machanna khumdraba aduda Tapna, machangi lengjumda pairei. Mi amana thengakpa aduda gyan laktuna khangboy kiboy
lat lat tawna hairei. Taso khange haba kaino ngawraba nangba. Yengune masi angangse aingonda isau langsilakge tawe. Nangbu kanagi wakhalda mi lakbaga khangdaba makhai mangino haiba. Natraga amadugiro tuguchadra yengune amadugira kaina hopa kangsari natudo thiro haiba. Mani noklaga nupibu pangthi thiba yadawna angangna chaini nuko chak lame chak to loisalo yam thuna thibadi ai thirage nang ima chak pisanaba tawromta. Hoi ta cho ado gyan khara khara tanasi ko phagi dai angang chai chani ko pakhang sari ikai biga sutawradana masaksiga. Asomna harau imung adu chak charaduna thabak chanarubagi waraduna tumthakre. Asomna numit adu su hawkre. Ayuki pung mapal muktarakpa aduwaini DM College ki singju yoliba mafam aduda nupi aduna nupa adubu lakpa ngaiduna leiri. Ngaijariba mahak adu lakpa ubada haraubana loire. Otodagi kumtharakpa adu ubada kanna kauri. Ningthilembina Darobar amda ngai khuo. Kaurakliba adu taraduna nupa adusu ngaihak ngaiduna lei. Ngaihak ngaiduna leiribagi tungda nupi adusu laktuna amu magi hainabidu haurakle. Darobar se kailamdaino. Robert Nofet tawraga kaikon ado ai class yauduni chalake ko. Hairakliba adu tabada ikaiba khajiktang phaujai. Hoi Darobar nupa aduna college changkiba adu yengzaduna laihawi. Ngaihak asum yenglamlaga masu mayumda changkre. Somdana nungsa sakraba matam aduda laijagi mama pramogi aroiba haibado oidoraba male. Yamna wana machanupibu yengsaduna hairai. Bema imagi aroiba haibado oidora male. Nang nabung singa nungaini leirau ko. Imana ijabudi nungaini leihelamba ngamdre. Mamagi wahai sing adu tabada mitlo piranga loinana hairai laija. Kaino imana hairidubo ima chakhiba yaroi. Nachase kanaga lehodoino ima chakhiba yaroi. Pramo kaplaga yamna wana hairaknami. Bema ima bu warauganuko. Imana ichada yamna yetkre. Nang ima bu warauganuko. Laija kaplaga kaino imana ngasi hairiba mayamsibu kaino. Imagi seba tawbusibu yetpa kaubra. Yaroye ima chakhiba yaroye. Pramo yamuwana. Bema nang nungaina leirauko. Wahai ase hairamlaga pramogi aroiba haibado oikre. Mamagi thawai yaudaba hakchang adubu nomduna tengthaduna kaplaga hairai. Ima nachabu kanada sinaramge. Kaigi nachabu thadokduna chalibano. Se aina kauriba se amta khumo. Ima nachadi ima leitradi kanada ima kaudoino. Aina kauriba se amta di khumo ima. Ima hogoloi se nangna toise kaino. Ai thanda lehobo ngamoye ima. Se hogoloi ima. Asi haiduna makhol thokna kapli. Mana kappagi makhol adu taraduna yum thangnabada leiriba mi khara laktuna laijabu themjinbiri. Leikaigi mi kharana labukta kumkhiba maniga lembaga su kaurure. Mama leitre haibada makhol thokna kapchai mabung ahalsu. College halakpani adubu lambida mina mama leitre haibadagi kanna jelaktuna sumangda thawai yaudraba mamagi hakchang adubu nomduna kaplaga hairi. Ima kaino nangna tawramnise. Imabu aina miyoibado yengningi. Aina achauba miyoibado yengningi hairamdaine. Aduga karigi chatlibano. Nachahale aina kaurise amtadi khumo kaidorage ima. Nang
ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ 3 ꯂꯣꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨ ꯀꯣꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯧꯍꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯅꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯈꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯇꯨ ꯁꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯄꯥꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯂꯝꯅ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯂꯞꯅꯦ Don't ignore my love ꯂꯥꯏꯖ from ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤ ꯑꯅꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯜꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯗꯥꯔꯣꯕꯥꯠ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯔꯣꯕꯥꯠ ꯗꯤꯑꯦꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯟꯗꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯜꯂꯤꯅꯣ ꯇꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯔꯣꯕꯥꯠꯀꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯗꯗꯅ ꯍꯪꯖꯕꯅꯦ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯀꯩꯒꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯪꯉꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯅ ꯑꯕꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯆꯤꯊꯤꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯗ ꯄꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯅ ꯑꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ
Ahal aduna. Hoi hoi. Helen, lao chalase. Reply faudi pire. Helen da no fet tauraga. Harauri ni ne ha. Harauri ba. Marup anido harau harau chatkre. Ka aduda wakal kaya khanduna lairi ningthilembi. Aina khaliba sipu phangkidrane. Hojik matam asida phone paidaba pakhang leram kigadra. Adubu madi paidre. Aina leiraga piragana mana mukai khankine. Tongambi haido taraja. Tarasu tajarsunida. Ai mabudi thamoi sangna nungsi. Yai fereldi lekai gi mini. Adugi mathakta madi aigi marupni. Aina hairubada yai ferelna aibu lana laukini. Aduna ai hairoi. Adugi saru daro barta oina hairagi. Marup anido reply adu pari yai ferelna somna pirakpa letter adu phangjare. Adomna aigi talai jabu nuksi hairakpa magi de lai phabani hai. Adubu somga yengnaruba matamda yam khene. Madi lai khaite. Noigi imphal ga yam khene. Aduna adomgi chanagadaba ama yengbiyo. Helendrana itaw kaino reply se kanum tawdro kanani iba machin kanbiduna ibo iramnine kaino hojukbu larik tamdaba laibrane khangdreda nongdamba nangna tawrise gyan gamta tadre itaw khairak liba sina aidi hena nushirapugum tawreda amta chaluse ai masada dai hairage phani do madhop chase Hairak liba aduda yai ferel no fet tawjai